Nijang Karbi Anglong arlo Bithung Rengthama constituency keparlo Hanthor arong along APHLC asong pen pherangke amei kangnipon. Bangso pherangke amei kangnipon lake kedamtang Lok Sabha MP kilik ahut Bithung Rengthama constituency Bharatiya Janata Party kangtang kring a constituency along APHLC asong pen longnerkep a polling station along kehaidun aputhaksi pherangke amei kephapon. Tangte non angton pen alanglitum alamthe penle non angton pen arjupon sinang. Dongkamukam pen nelitum apherangke Rangsina Kathar nangkelo birta, Public TV Karbi Anglong. Aphrangsi abangke la nanglitum pherangke atum aphan akero pilo. Pini nelitum ladak pherangke amei kangni nangkok alamthe abang lapulo. Nelitum non hetjong MP election ahut nelitum Bithung pen pusitame along pen along a PS mate longnerkep a PS abangke nelitum APHLC atum haiponlo. Laso aputhaksi nelitum pini kehai Bithung angkang arlo PS nerkep along kachopahaipon a PS atum aphan nelitum akero kepiji pu aphansi nelitum labangso pherangke amei abangke ingniponlo. Lasi neli a PS aphansi choro paphrangpo, la Bithung angkang arlo la nerkep, PS nerkep kachopahai a PS atum aphansi neli choroponpo. Lasi kechengsi neli akero pipon ingtung lake Dongkamukam High School Right Wing. Ladak abangke BJP longlo 291, lapen APHLC longlo 441. Lasi ladak abangke nelitum APHLC si haipondetlo. Lapen adunthu dothulang Dongkamukam LP School. Ladak abangke BJP atum anglongdunlo 389, lapen nelitum APHLC longlo 506, mate 506. Lapen adunthu dothulang Thongnokbe LP School, mate Chongkanlo. Alanglitum adim lake BJP atum longlo 265, lapen nelitum APHLC longlo 281. Lapen dothulang Vomuatar, Vomuatar Right Wing lake BJP atum longlo 187, lapen nelitum APHLC atum longlo 224. Lapen dothulang Vomuatar Left Wing. Alanglitum ke right wing, left wing ta haidet, lasi left wing abangke BJP atum longlo 176, lapen APHLC longlo 326. Lapen dothulang Kolonga High School Left Wing. BJP atum longlo 289, lapen APHLC longlo 402, mate 402. Lapen dothulang kejutsi lake Kuthipi LP School Right Wing. Ladak ke BJP atum longlo 246, lapen APHLC longlo 407, mate 407. Right. Lasi nelitum Bithung angkang arlo PS nerkep kachopahaidun a PS abangke lahenlo. Lapen along kaprek kaprek a PS mate Bithung angkang arlo a PS pusitame nelitum haidundedet pusitame masapsap ajoinesi nelitum haidunde chotlo. Konane ingkoi, konane thomkep, lason kacheprek lasonsi do chotlo. Lasi nelitum non kevangji MLA election pen chenglok MAC an abangke nelitum kadokave ta kachopahai lapji aphan abangke nelitum bor-iponthu pame kapo mate nelitum haipon thorpo pusi nelitum ningthe pamelo. Lalo, lasi kadokave la PS nerkep a PS along keklem abangphu mate a president secretary atum aphan pusitame alanglitum aphan akero piparpiklo. Athe alanglitum nelitum Bithung angkang arlo ke ko-an lone keklem kedam katora mate keklem kedam kasiksak lake kadokave ta chinihurlo. Lapu-an angbong pen pusitame alanglitum la PS nerkep along kachopahaidun thek mate PS nerkep along keklem kedam a president secretary pen chenglok, a members kadokave kedo-an atum aphan pusitame akero piparpiklo. Lapen akaprek kaprek a PS along pusitame alanglitum ta masapsap pen ajoine si alanglitum ta un-unde chotlo. Lasi alanglitum ta lapu-an a vote kachepalongdun thek apot alanglitum aphan ta akero piparpiklo. Lapen laso adim along neli isi alam jokpon ingtung, Bithung angkang arlo lang inut Rongpi Sangho. Alangli election aphrang kaningje alam. Bithung angkang arlo pen jongsi pak 100 a vote jongsi longlok pulote, nelitum party a president mate akehai Sir J I Kathar alangliphan, APHLC party aphan kejapon mesenlo. Lapen alangli thekser pu neli pen sitame hokponpo pusi alangli Rongpi Sangho ningje. Lasi non abangke Bithung angkangpi pen pak 100 kalilo, nelitum Bithung angkangpi pen ke alanglitum ko-an ma vote kelong pen ke nelitum ta achitim si nelitum ta long unloklo. Lasi ko-an ma nelitum APHLC a vote kelongdun ke alangli ta chinipo. Lasi alangli ta pini pen abangke la akehai Sir J I Kathar mate nelitum APHLC party president aphan la kalili kalanglang karbok tap abangke alangli ta pini pen abangke ingtonkok nangpo. Athe alangli methang masi chipulo, jongsi pak 100 abat longlok pulote, nelitum a party president akehai Sir J I Kathar aphan, nang party aphan kejapon mesenlo mate alangli thekser pu hokpo pusi alangli pulo, lasi alangli hok nangkokpo. Lasi, Neli ahin pen kipu ding kangtung abang lapu helo. Alangli jongsi workers atum aphan lang-ok, keduk aphan lang-ok pulote, non lam sena Hanthor Rong a PS ason ke mong beke lem salong chairman lo ke di. Alang chairman mandet pen halatum aphan pitheklo ma, halaso ration card kipi thekthe ajoine si pini hadak a PS tame alangtum remhoklo ke. Lalo neli pucheng abangke. Lapen thu damthulo nang Dongkampi along. Hadak ta Bordongka adong ta APHLC hailo. Hadak ta Ronjit Bey ason son ta inut, mane CM army lo, army lo te. Alangli pusitame hadak kelang thekthe ajoine si alangtum a PS along ta hadak ta APHLC haidetlo. Lasi lahai ke rat aphan kethan tap kethan thu abangke itum kroikre lun pen abangke. Rap thekthelo latum. Ahokpet kerapji pulote alangtum jakong duhut rap melo ke ante. Di, kepon non rap thekthedet ke. Lasi lahai abangke rat aphan pamanghulo, lake BJP atum ke keduk kelak aphan ke rap mama si rap re. Komane adon arap aphan si chelangchot labangke nanglitum ta pini pen jongdak tame, mane ningjedak tame, lake rat aphan pachobai. Lasi lake itum APHLC abangke non kevangji an abangke itum keduk det a party, kavedet a party si itum rat pen chirung chirung si hajat amei meeting ta bi. Lasi laso kethek, nangkethek unlong si pini ari tame rat atum kevangbomlo itum along. Di, amei meeting puta itum methang methang atangka chirung si itum kebi ponbom ke. Non hejong pusitame itum asap suya tame ladak Kuthipi a PS along chepahai thekpo alanglitum nisan chuji pusi non ta chesiklo. Lata methang methang kachirung si non itum labangso a program tame kedengpo. Lasi ansose itum kebor-i aphan ke pini ladak laso media pensi neli pudetpo dak Kuthipi a PS pen chenglo, lasi along kaprek kaprek a PS tame itum laso non along non pini abangke Longnerkep pulo, Longnerkep pen elong avelang. Lasi another seven dolang. Hala along pusitame itum dam humri dampo, lapuson asai itum rat aphan aning kepethe alam tame itum damthuji. Lalu neli pen abangke.